Estadu membru ASEAN no parseiru sira kontinua apoia Timor-Leste iha pós-adezaun. Iha tersa semana ne'e, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun servisu hamutuk ho nia parseiru JICA hodi realiza semináriu ne'ebé partisipa husi entidade sira husi parte oioin ligadu ho Konvensaun ASEAN kona-ba kombate terrorizmu. Nune'e, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN konsidera ho semináriu ne'e importante tebes, tanba Timor-Leste nu'udar país membru plenu ASEAN ne'ebé mak daudaun ne'e servisu hamutuk ho Estadu membru sira hodi kumpre lejizlasaun sira ne'ebé mak ASEAN iha. Ita agora hola parte ba tratadus, konvensoens ASEAN nian, ida-ne'e iha parte Komunidade Polítika Seguransa nian, kona-ba tratadu kontra terrorizmu. Entaun, depois de hola parte, sai ona Estadu parte, tanba ita asina ona akordu sira-ne'e, agora mai iha nia implementasaun. To'o mai iha nia implementasaun, ita hakarak komprende didi'ak nia implementasaun ho di'ak, ita aprende husi Estadu membru, ohin dadeer-saan ne'e ita iha mós ita-nia bainaka husi Indonézia, atu mai fahe sira-nia esperiénsia balu, maneira oinsá atu bele implementa tratadu sira-ne'e. Mas atu informa katak esforsu ida-ne'e be ke mai mós husi apoiu husi ita-nia maluk povu japonés, ida-ne'e liuhusi Embaixada Japaun nian iha Timor-Leste, apoiu másimu husi JICA, para depois bele realiza ita-nia sorumutu workshop ne'e ba ita-nia ofisiais sira, ne'ebé ke mai husi instituisoens relevantes sira, ne'e mak sai hanesan implementadór prinsipál ba tratadu ida-ne'e rasik. Nia objetivu mak ne'e, depois de adere ona, agora oinsá atu implementa, ita atu aprende husi nasaun husi iha duni Sudeste Aziátiku, membru ASEAN nian, oinsá nia implementasaun bele la'o ho di'ak. Iha biban ne'e mós, reprezentante Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hateten, Japaun kontinua apoia Timor-Leste iha pós-adezaun ba organizasaun rejionál ASEAN ne'e. Japan has been engaged in counter-terrorism cooperation with ASEAN for some time. Since the ASEAN-Japan Joint Declaration for Cooperation to Combat International Terrorism in 2004, Japan and ASEAN have institutionalized regular dialogues through mechanisms such as the ASEAN Ministerial Meeting on Transnational Crime, or often referred to as AMMTC plus Japan. Japan has also worked with ASEAN countries to build capacity, strengthen legal and institutional frameworks, and provide training for governmental officials to address terrorism and transnational crime. Japan will continue to cooperate with ASEAN member states, including Timor-Leste, in enhancing border management, improving information sharing, and developing practical operational procedures. Semináriu ne'e realiza durante loron tolu no oradór sira husi nasaun viziñu Indonézia hodi partilla esperiénsia kona-ba oinsá kombate terrorizmu iha rejiaun ne'e. Derek Ximenes, Simão Ximenes, GMN.